بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Уггар хьалха АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Кхуза догӀуш вай мел баьккхина болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. АллахӀ Дала Шен къинхетам бина, Шен боккха болу къинхетамца тахана кху чохь гулдаларх терра Фирдовс ялсамани чохь гулдойла вай. Вай Суратул Кахф доьшуш дара. Цуьнан маьӀна деш вай 11 аят чекхдаьллера. ТӀаьхьара вай деш долу аят, فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. Ай, 12 аят. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا аьлла. И 12 аят дийшира вай. فضربنا على آذانهم хӀун ду аьлча, я церан хазар АллахӀ Дала дӀадаьккхинера, церан хазарна, церан лергаш дуьхьала пардо йинера АллахӀ Дала. Арахь йолу гӀовгӀа, кхин ерг царна ца хазийтархьама, уьш 300 шо сов цу чохь АллахӀ Дала наб кхетийтина, ларбина уьш. ТӀаккха цу чохь и наб кхетийтар бахьана хӀун ду, кхидӀа гучудевр ду вайн, إن شاء الله تعالى. نحن نقص عليك نبأهم بالحق боху тӀаккха. И дийцаре, цхьа чулацам хьахайначул тӀаьхьа, юха боху АллахӀ Дала: نحن نقص عليك نبأهم بالحق. Церан хабар хӀинца бакъдерг, царах долуш долу бакъдерг ша АллахӀ Дала дуьйцу боху хӀинца, доссуш ду вайна и. Вайна цхьа чулацам хьахайначул тӀаьхьа хӀинца даста а даьстина дуьйцуш ду вайна АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. إنهم فتية, فتية кегий нах бу элира вай уьш. ТӀаккха من جموع القلة, иттанал кӀезиг бу-кх уьш. آمنوا بربهم, уьш мух-муххо кегий нах хилла Ӏаш бац уьш. АллахӀ Делаца ийман диллина, АллахӀ Дела цхьаъ вуй хиъ. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, шеца ийман диллинчул тӀаьхьа, وزدناهم هدى, юха дика Ӏамал тӀехь а, Ӏилман тӀехь а шайна Дела вовзар а делла, и нийсонан тӀехь совбеха нах бу уьш. Кегий нах. Церан къам цӀунашна Ӏибадат деш хилла бу, хӀорш цара деш долу и ширкана реза боцуш, Дела цхьаъ веш, Дела цхьаъ варе кхойкхуш хилла уьш. وربطنا على قلوبهم, боху АллахӀ Дала кхидӀа. إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض. وربطنا على قلوبهم, أي صبرناهم وثبتناهم бохург ду иза. АллахӀ Дала иза нийсонан тӀехь совцийра уьш. Шайн нийсонан тӀера кхин боха ца бохуш, АллахӀ Дала аьтто бира церан цу тӀехь бохург ду иза. وربطنا على قلوبهم, ай церан дегнаш АллахӀ Дала иза нийсонан тӀехь совца а дина, цара и шаьш, шайн паччахьий, и шайн къаммий уьш массо а болуш бохуш ду цара, إذ قاموا, хьала а гӀиттина, فقالوا, цара элира боху, хӀун ду цара аьлларг? ربنا رب السماوات والأرض. Тхан Дела стигланаш, латта кхоьллинарг ву-кх боху цара. Я массо а вайн гондахь мел долуш долу хӀума кхоьллинарг мила ву? АллахӀ Дела ву-кх, سبحانه وتعالى. ХӀара стигланаш, хӀара латта, малх, седарчий, бутт, ша дерриге хӀума АллахӀ Дала адаманна пайденна кхоьллина ду иза. Вайн гондахь мел долу хӀума АллахӀ Дала адамана муьтӀахь дина долуш, адамана пайденна дина ду иза. Цхьаллигора цхьаъ вац, ша кхоьллина-кх стигланаш, ша кхоьллина-кх латта а олуш. Эрмалоша Дела ву бохуш волу Ӏийса пайхамара а ца аьлла иза. Ӏийса-пайхамар Делан геланча, Делан элча ву. Делахь цара и Дела ву баха, и Дела ву бохушехь, церан Инжил тӀехь карор дац вайна Ӏийса-пайхамар аьлла, ас кхоьллина-кх стигланаш, ас кхоьллина-кх латта аьлла, Ӏийса-пайхамар маттехула даьлла цхьа а дош дац. ХӀунда аьлча и ала бакъо егги, и ала аьтто берг, хьакъ дерг мила ву аьлча, АллахӀ Дела ву-кх, субхьанаху ва таӀала, хӀунда аьлча Цо кхоьллина ду и, ша дерриге хӀума АллахӀ Дала кхоьллина ду. ХӀокхунах и массо а хӀума кхоьллинарг Дела хилар мукъарло ду кхара деш дерг. Цул тӀаьхьа догӀуш долу кхинарг ду. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا. Цара боху: «ХӀай тхан Дела, رب السماوات والأرض, стигланаш, латта кхоьллинарг ву иза, لن ندعو من دونه إلها», боху цара. Айя, и массо а хӀума кхоьллинарг Дела хилча, вай кхиош верг, кхобуш верг Дела хилча, и Деле воцчу кхечун Ӏибадат муха дийр ду шаьш, боху цара. لن ندعو, оха данне дийр ма дац, боху цо, Дела воцчун кхечун Ӏибадат. لن ندعو, я Дела воцчун кхечуьнга оха кхойкхур ма дац, боху цара. Ад-дуӀа Ӏибада ду. لقد قلنا إذا شططا, нагахь санна и массо а кхоьллинарг Деле хилча, стигланаш, латта, вай кхиош верг, вай кхобуш верг, вайна гондахь мел долуш долу хӀара хиш, мел долу хӀума, хӀара хьаннаш, бешмаш, и елларг АллахӀ Дела хилча, АллахӀан Ӏибадат дан деза вай, боху цара. Эцан Ӏибадат дийр долуш ду тхо. И Дела воцчун кхин цхьанне Ӏибадат дийр долуш дац тхо. Нагахь санна оха и дийр далахь, لقد قلنا إذا شططا, тӀаккха тхо гуттар а нийсонна гена девлла ду-кх тхо. شطط, и нийсонна гуттар а генахь, нийсонна цхьа кӀеззиг а герга а воцуш верг ву-кх иза. Бакъо йолуш, нийса долуш долу хӀуманна гуттар а гена ду тхо тӀаккха, боху цара. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة. Юха шайн къоме бирзина, هؤلاء قومنا, قومنا аьлча, и шайн къам дезар ду кхарна гойтуш дерг. ХӀара тхан къам ду кхара боху, значит, и шайн къам дуй, уьш мукъарло деш уьш балахь, иза къоман диканиг лаьа-кх царна. И къам дезаш бу-кх уьш, шайн къам. Шаьш а хӀокху къомах ду, хӀорш а шайх бу. Цхьаъ ду шаьш, боху цара, делахь а, АллахӀ Деле а витина, кхечу цӀунашна Ӏибадат деш бу-кх хӀорш, боху. هؤلاء قومنا, хӀара тхан къам, اتخذوا من دونه آلهة. И АллахӀ Деле а витина, цуьнца царний цӀунашна Ӏибадат деш бу уьш, боху цо. من دونه آلهة. آلهة, делаш бохург ду. Муьлхха а АллахӀ воцчу кхечунна Ӏибадат деш долу муьлхха хӀума آلهة хила йиш йолуш ю, делаш хила йиш. Делахь а царна Ӏибадат, уьш бакъалла Дела ву бохург дац иза. Цундела لا إله إلا الله вай олучу хенахь, шена Ӏибадат дан хьакъ дерг кхин цхьа а Дела вац, АллахӀ воцург ма олий вай. لا إله аьлла цигахь, Дела вац аьлла. Ай, цара диттан цӀуна дойла иза, я жаӀарна Ӏибадат дой цара, я малаикаташна Ӏибадат дойла цара, уьш цӀунаш ю, уьш дерриге деланаш олу царах. Делахь а бакъо йолуш вац цхьаллиг вара цхьаъ а, и малаикаташ, и дитташ, и массо а хӀума кхоьллина волуш волу АллахӀ Деле а витина царна Ӏибадат дан. ХӀунда аьлча шена Ӏибадат дан хьакъ дерг мила ву? АллахӀ Дела ву-кх, سبحانه وتعالى. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة. Деле а витина, кхечу цӀунашна Ӏибадат деш бу хӀорш. Царах делаш бина кхара, لولا يأتون عليهم بسلطان بين. Цара нагахь санна и АллахӀ воцург кхин цӀунашна Ӏибадат дан, кхин Ӏибадат дан делаш бу аьлла, далил ца даладо-кх, боху цо, шаьш бохуш долу хӀуманна, шаьш деш долу хӀуманна, шаьш кхойкхуш долу хӀуманна цара билгало вайна ца ялехь, тӀаккха иза ялор ца хилар гойту-кх вай иза. لولا يأتون عليهم بسلطان بين, билггал долуш долу далил цара ца даладахь, فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا, боху цул тӀаьхьа. Цо хӀун гойту вайна? Цара и дало далил церан дац. Церан хьабало бух бац, цундела АллахӀ Дала боху: فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Иза АллахӀ Дала тӀе харцо кхуллучул а зуламе цхьа а вац боху. АллахӀ Дала тӀе харцо кхоллар ду иза. Вай хьалха элира, жуьгташа Ӏузайр АллахӀ Делан кӀант ву олучу хенахь, мушрикунаш малаикаташ Делан йоӀарий бу бохучу хенахь, Ӏийса-пайхамар Делан кӀант ву бохучу хенахь, цара тӀе АллахӀ Дала тӀе кхуллуш йолу харцо ю иза. Цуьнан доккха зулам дац. Мушрикунаша шайна йоӀарий безаш хилла бац царна. Цхьаболчара цара хӀун деш, йоӀ дуьнен чу ма яьлла, дийна йолуш юьйш хилла-кх цара иза. Шайна и йоӀарий безаш бац царна, делахь а малайкаша Делан йоӀарий бу боху цара. Мел доккха зулам ду цара тӀаккха дуьйцург. Цундела АллахӀ Дала: «فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا», баха. КхидӀа: «وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا». ХӀокху аяташна вай хӀинца шархь доладахь, вай дахлур ду иза. Цундела вай хӀара юхкӀине дӀатоттур ду. ХӀара ши аят, иншааллахӀ, вай хан яц. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.